Вулавӑш ӗҫлемелли, канмалли, пултарулӑха аталантармалли вырӑн. Комсомольскинче ҫӗнӗ ӑрури библиотека уҫӑлчӗ. Ҫӗнӗ ҫуртри ӗҫ-хӗле пахалама Каҫал ене Чӑваш Республикин культура министрӗпе Светлана Каликовӑпа республикӑри хӗрарӑмсен канашӗн ертӳҫи Наталья Николаева ҫитрӗҫ. Ҫак хӑтлӑ этнобиблиотекӑна уҫас тӗллевпе вӗсем ятарлӑ конкурс витӗр тухса ҫӗнтернӗ. Ӑна «Культура наци проекчӗпе килӗшӳллӗн хута янӑ. Ку республикӑри 17-мӗш вулавӑш. 18-мӗш библиотека Шупашкарта пирӗн ҫак ҫул вӗҫлениччен уҫӑлмалла. Эпир курса тӑратпӑр, ҫаксенче ҫӗнетнӗ библиотекӑсенче ҫӗнӗ кӗнекесем нумай пирки, ачасене валли тӗрлӗ майсем выляма, вӗренме май пур пирки ҫак библиотекӑсене ҫынсем нумай ҫӳреме пуҫлаҫҫӗ. Ҫавна пула республика Пуҫлӑхӗ Олег Алексеевич Николаев пире паянхи куна хушнӑ 24-мӗш ҫулта кашни районта ҫакӑн пек ҫӗнӗ библиотекӑсем пулмалла тесе. Паллах та, эпир вӑл ӗҫе пурнӑҫа кӗртмелле. Вулавӑша хальхи йышши технологипе тивӗҫтернӗ. Электронлӑ кӗнекесем, ӑс-хакӑла аталантармалли вӑйӑсем, компьютер техники, халӑх валли тӗрлӗ наци литературине ҫӗнӗ кӗнекесемпе пуянлатнӑ. Ҫӗнӗ сӗтел-пукансем пурне те кӑсӑклантараҫҫӗ. Мӗншӗн-ха пирӗн этнобиблиотека? Мӗншӗн тесессӗн Комсомольски муниципаллӑ округӗнче тӗрлӗрен халӑхсем пурӑнаҫҫӗ. Кунта чӑвашсем, вырӑссем, тутарсем пурӑнаҫҫӗ. Халӑхран ыйтӑм тунӑ хыҫҫӑн халӑх пире каларӗ, пирӗн туслӑха малалла ҫирӗплетес килет, ҫавӑнпа та эпир этнобиблиотека уҫма шухӑшларӑмӑр. Ҫак ӗнтӗ нацпроект культурӑна хутшӑнса эпир 10 миллион грант выляса илтӗмӗр. Библиотекӑн хӑйӗн палли пур. Ӑна чӑваш, вырӑс, тутар эрешӗсенчен ӑсталанӑ. Мария Макеевашӑн кӗнеке пӗтӗм пурнӑҫ. Вӑл 34 ҫул мӗн тивӗҫлӗ канӑва кайичченех асӑннӑ вулавӑшра ӗҫленӗ. Ҫакӑн пек библиотекӑсем хальхи вӑхӑтра питӗ кирлӗ вӗсем. Эпир ҫак тӑрӑхра пурӑнакан чӑвашсем, тутарсем, вырӑссем питӗ килӗштерсе пурӑнатпӑр. Малашне те ҫакӑн пек библиотекӑна пурте ҫӳремелле пулччӑр, кӗнекесем илсе вуламалла пулччӑр, информаци хатӗрӗсемпе усӑ курмалла пулччӑр. Ытларах эп чӑваш писателӗсен кӗнекисене вулама юрататтӑмччӗ. И халӗ те вулатӑп вӗсене. Хӑтлӑхпа илӗртет библиотека ял ҫыннине. Ваттине те, вӗттине те пӗр тӗве пухать ҫӗнӗ ҫурт. Яланах ҫӳретпӗр кӗнеке вулама. Хаҫат-журналсем вулатпӑр эпир кунта. Кунта питӗ хӑйсене, хӑйӗн ӗҫне юратакан ҫынсем ӗҫлеҫҫӗ. Пирӗнпе питӗ кӑмӑллӑ кӗтсе илеҫҫӗ. Пирӗншӗн вӑл ҫак иккӗмӗш кил пекех туйӑнать ҫак вулавӑш ҫурчӗ. Ҫын вӗт-ха вӑл ҫӑкӑрпа кӑна мар, кунта вӑл чун чун апачӗ тетпӗр, ҫавна тупатпӑр эпир кунта. Геннадий Петров вӗрентекене энциклопеди шалашӗ яланах илӗртнӗ. Пурнӑҫ таппинчен юлас мар тесе, шкул ачисемпе тан утас тесе вӑл ҫак библиотекӑпа ҫур ӗмӗр ытла туслӑ. Вот халь пӑхап та кунта компьютерсем пур, интернета кӗме спокойно пулать. Ҫавӑнпа та малалла ҫул маншӑн такӑр пулать. Тавтапуҫ ҫакӑн пек лайӑх Ӑнӑҫлӑ, хитре кӑна туса панӑшӑн ҫакна. Библиотека вӑл кӗнекесен илӗртӳллӗ тӗнчи. Комсомольскинчи нумай функциллӗ лапам тӗрлӗ наци ҫыннисен хӑйне евӗрлӗхӗпе паллаштаракан вырӑн пулса тӑрасса шанаҫҫӗ унта ӗҫлекенсем. Ҫӗнетнӗ библиотекӑна уҫнӑ хыҫҫӑн регионти Хӗрарӑмсен союзӗ обществӑлла организаци ертӳҫи Наталья Николаева Каҫалти ятарлӑ ҫар операцине хутшӑнакансен ҫемье пайташӗсемпе ҫавра сӗтел ирттерчӗ. Ҫак пӗрлешӳ ирттерекен мероприятисенче малашне те пӗрле хутшӑнса ӗҫлесси пирки калаҫса татӑлчӗҫ. Мария Шагарова, Игорь Зверев, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ.